Nami Rasni Huriata Huria Kawici Manggis dohok di Hamuna yanakon nami naposo bulung remaja lebih mai di Hamuna manami nanai perhaladu ni Huriata nang dohok amang padita maliati malihata di parsaurata di bagasan manogoton dalata pamujata tuamata dewata laos di partikianomma di punguana mani Huriata di narapasaton batu begihon di puji-pujian dalam pamujio tuamata debata ima di program ni Huriatai asarak manpahi mahita tapasah ma sian lasni rohata doh sian akka nasian bagas rohat tabi namangalian tu marhitehon punguana mai namangaleon pamujion pasangapot tuhat tamai alani dia muama nami do nai pos doroh nami disaluhuna panupahiota na tau sangap digori tuhat tamai tapi gema manang tasaksi homa sian punguana mani Huriata orasma.
Mau lihat ma di tuhata, mau lihat ma di hamuna manami nanami ruas ni huriata, lebih mai di hamuna manami nanami perhalado nak doh di amang padita. Sikat ni tang yang nami dohonon nami masongan hatai nama tuai, asa binangan ni purbatua binongga ni tarabunga, sinur mana pinahamu gabe na ni ulamuna, naik jabatan ma kapar jabatan, naik pangkat akapar pangkat. Horas mak dia kapar dalan-dalan, mangomo dia kapar tiga-tiga. Ima sikat ni tang yang nami, sian hami mewakili punguan nama ni huriata. Horas mak jalagabi. Andorang sota mulai dope ibadah ta. Martangnya kita satukin di bagasan rawat Taganug. Martangnya kita. Amin. Tapuji Tuhata, sian buku yang nomor 10 sada ayat sada 2 doh topat. Mar hite-hite guar ni di bata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tod di purbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen.
nunga di pabotohon iba na tuho ali jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluluan ni Jehovah siyako, ima na mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho hasirepon maradopon debata. Haleluya. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, say leon matuhami roha na tugu, na badia pikiran na denggan dohot roha na ringgas, pasauton ulaon na denggan, say leon dami tuhami, asasonak hami mangulu di bagasan pangodim, say marsigatuk tuh hatam mahami, maradop kon saluhut musunami, say ramoti jala pargugui mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde hita. Tangihon hamuma patik ne debata, sian patik palimahon sahatu patik pa sapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangapum mu donatorasmu asa martuaho, jalaleng mangulu di tano na nilihon ni debata Jehovah diho. Patik paonopon, unak ho mamunu. Patik papituhon, unak ho mangalakup. Patik pawaluhon, unak ho manako. Patik pasyahon, unak ho olo makatidakon hata na sututu meradopon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rak mangidogugu mahita laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogui mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Maredde hita.
Tato po timado sa tanagodangi di adopan ni debata martangyak kita. Ali Tuhan debata amanami Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargugo na suatu dosan sitop panasa na adong. Paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manuputi dosa nami. Akan hula hami marhitis yan pangalayon nami di patikmu. Ima marhite-hite tubu-tubu ni rohanami na roy, nang siyan pakateon nami na suture, rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama si tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami. Alay na tarsosol bagi do hami nuaing ala ni asi roham di hami, ali di bata nami. Pardenggan basa jala para si roha doho, ala ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saisi sama dosa nami saluhut na, jala suru matod dimtod di porbadi turhan nami be, asa tarbahen hami manguliho, di bagasan hati goron dahat habadiaon, gabe saat hami, Tuhan ngoluan na sora suda, na pinawarbagabagam di akka na porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisaan ni dosata. Songonon satok kido hohuti hatadikon alay papungpungok kumaho muse marhite akka asiro hagudang. Tagan di parpiar ni muruku hutabunihon buhikku satokin maradupon ho. Alay marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asyaku ho, ninna jahuba si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita.
patik dihita di bagasan mingguan dibuat sian ND2 ayat 81 10. Tajahama marsika soring sia kami ma ayat napa waluhan. Ndi rupa suara ni sudungan ni rohaku doi idama nungaro ibana marika sian akka duluk marhajijang di atas ni akka robean. Dungi makuling mahasudungan ni rohaku didok mamandok au hehe maho aleha soluan ni rohaku na mauliutus jalan ruar maho nunga pola mulok akka bunga-bunga di ladang nunga jupak tiki pared deon nunga pola tarbege suara ni ad-duhur titi di tanot tai rapi. Ido sahatna martua do akan tumangihon hatane debata jalana upeopsa. Amen. Mare dehita. Tidak kumaha porsiaw tay songon na hinatindak ko nidongat ta sa porsiaw di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalang dotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai ima na tinubuhan ni si Maria nagabe-gabea siya tod di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banua toru dong ditanum na mulak mangudu di hari patuluhon na manaik di surgo lahu hudlul di syamun ne debata jahuba amanai pargugo na suatu dosani di sima ibana paima mulak sogot tutanon manguhumi halak na mangulu dot na mate au persea ditodi porbadia jaladok sada huria nabadia huria hatopan Kristen akka nabadia doh dia sesaan dosa doh dia taina mandok
mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot yang duan nasu. Amin. Tabige puji-pujian sian punguan lansia. Laus diudutima pujian sian ina Kamis.
Tabege ma tikting nama sa di huriata. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayuti hutma tikting nomor ragam di Minggu tanggal 10 Juli 2020. Na berjolo goar di Minggu tasarion ima Minggu palimahon dung Trinitatis labatanna hasi tulusadaon ni debata. Topik Minggu makalomohon patik ni debata. Na paduahon kelompok kor tuari Minggu tanggal 10 Juli 2020 di pukul 7.00 WIB na mangisi kor ina Hanna, ina Deborah, ina Esther dot Amahuria. Di pukul 00.00 WIB pelajar sidi karismata tim. Na patuluhon pertanyaan sektor di hari Selasa tanggal 10 Juli sektor Nazaret dibagas ni keluarga Amar Paung Borusinaga beralamat di Gang Hasan. Di sektor Bethlehem di sektor Efesus dibagas ni keluarga J Butar-Butar Inang Borusi Manuk Kalit di komplek Bumi Cimanggis Indah Blok A6 RT 4 RW 26 Pekaburan. Di sektor Galatia dibagas ni keluarga UR Siagian Borusi Bolon di perumahan Sukatani. Di sektor Filipi di Patupa di aula gereja Ima Sian BPH sektor. Dari Rabu tanggal 12 Juli di sektor Sion dibagas ni keluarga A Pane Borusi Hobbing Jalan Bakti Abri. Di sektor Betania dibagas ni keluarga JP Raja Guguk Inang Borusiahaan di komplek RRI Jalan Antena Raya. Sektor Roma dibagas ni keluarga S Napitupulu Inang Borutapu Bolon di Gang Belong RT Sada RW Walu. Sektor Korintus Mangulon. Di sektor Kolose dibagas ni keluarga P Silalahi Borus Regar alamat Gang Masjid. Di sektor Kanaan dibagas ni keluarga F Sihite Inang Boromanalu di Patupa di aula gereja. Di hari Jumat tanggal 14 Juli di sektor Judea dibagas ni keluarga Nonya Aritonang Inang Bori Butar-Butar sekaligus Patupahon Pangapulion 5 di Jalan Gotong Royong RT Pitu RW Sia. Napaopaton aplop pesta gotilon. Di Minggu tasadarion marpedia tujulu dohita ima papungu pilihan amplop pesta gotilon pesta tahun profesionalisme dalam penata layanan dohot pilihan napaduahon tapasahat ma dibogasan lasni roha. Napalimahon di hari Minggu sadarion saut do patupaon ujian lisan dan didohotan ni natorasna dimulai pukul 10.30 WIB. Pinangido matua kapar guru malua karismata tim asa denggan para dehot diri dohot tua kanatorasna asa dohot maro madohoti ujian lisan ni nasida. Napaonopon retreat remaja di hari Selasa sahat hari Kamis tanggal 10 tanggal 10 Juli 2020 di Patupa Huriata do retreat remaja maringanan di Pila Bumi Prabu Puncak na didampingi ni Paniroy Dewan Koinonia dohot amang Padita. Napapituhon parmingguon tu tanggal 10 Juli 2020. Di hari Minggu tanggal 10 Juli 2020 tapatupa do parmingguon holan 2 sesi. Siala adong ulaon makatidakon haporseaon ima sesi na parjolo di pukul 7.00 WIB memakai bahasa Indonesia do sesi paduahon pukul 00.00 WIB memakai bahasa Batak jala masohot majolo di sesi 2 na mangisi kor. Ulaon na makatidakon haporseaon dohot ulaon na badia di hari Minggu tanggal 10 Juli na naing ro patupaon ni huriata do ulaon makatidakon haporseaon manang malua tu 5 halak yanakon ni huriata nang modohoti perguruan tahun 2000 tahun ajaran 2022 2020
tapatu pamai di kebaktian pukul sia 00 wib jala ulau nabadia tuakan na baru maka tidakon hapor siaon narap dohot natorasna duk sipul kebaktian napasiahon penghargaan tuyanakon na berprestasi sada sian program diakonia ni huriata ima patupa penghargaan tuyanakon ni huriata na berprestasi juara sada satu juara tolu tingkat SD satu SMA baik prestasi akademis dohot non akademis misalnya olahraga patu pohon neuriata tu tanggal 6 Agustus 2020 di jaloma surat hatorangan sia sekolah na patorakon kejuaraan anak di sekolah masing-masing di pasahat madata tu seksi pendidikan ni huriata paling lambat tanggal 27 Juli 2020 tolu pasapuluhon kegiatan pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan di minggu tasareo di kebaktian pukul 7.30 wib dohot pukul 10 ima kreativitas yang punguan ama huria di hari minggu tanggal 10 2020 tolu naneng roh di permingguan pukul 7.00 dohot pukul sia wib mangaradema sektor Nasaret tikting marbagas tikting parjulo neng majalo pasu-pasu perdonga saripioma Mario Edwin Hasiholan Situmorang anak ni halak amata David P Situmorang tubuh ni halak inata Hari Setianingsi Boru Siregar alamat Jalan Garuda Blok C nomor 30 sada RT 4 RW 14 Lembah Hijau Huria HKWP Pasar Rebo Resort Pasar Rebo dohot orwana Tina Andriani Sianipar Buru ni halak amata Bunga Nuddin Sianipar tubuh ni halak inata Ratna Boru Pangaribuan alamat Kampung Rawakalong Kecamatan Tapos Depok Huria HKWP Cimanggis Resort Cimanggis tar pasu-pasu di HKWP Pasar Rebo Resort Pasar Rebo tanggal 22 Juli 2020 pukul 8.00 WIB na pasapulduahon ruas namoding nunga marujung ngulu sahala ruas ama ni huriata ima amata Francisco Libong tubuh tanggal 14 Oktober tahun 1970 sia moding 7 Juli 2020 umur 40 tahun sia bulan nani habaluhon ni inata Boru Luban Raja sian sektor Nasaret saya tumibu ma tarapul rohani sudi keluarga na ditinggal honna laos di patu-patu huriata do parmingguan di rumah duka masuk pukul 8.00 wib ni uluhon ni amang Padita Resort amang Emmanuel Panjaitan MTH na pasaputuluhon pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial mau lihat ma di pasahat huriata tu sudir ruas naung pasahaton pilihan bulanan na dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Juli 2020 tu akan aso pasahaton dope taingot ma amang inang makarikoton pasahato saganu bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabi na pasaplobaton torop ni ruas nama dohot di parmingguon tanggal 2 Juli 2020 godangna 210 halak pasapullimahon ruas nama ulang tahun kelahiran 40 halak ulang tahun pernikahan saponom kepala keluarga Padita doho parhalado HKWP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran doho pernikahan periode tanggal 3 Juli 1 sia Juli 2020 hatani dibata napasi kopon lasi rohamuna tersurat di pesalmen sia 10 ayat 12 saya parrohai mahami memilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk kami pasaponopon pilihan iuran diakoni sosial huria torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon godangna 8 kepala keluarga total 1.300.000 pasapulubituhon pilihan bulanan manang tahunan torop na pasahaton pilihan bulanan do tahunan di bagasan mingguon godangna 7 kepala keluarga berjumlah 1.400.000 rupiah pasapulualuhon toto ripe itu pembangunan torop na pasahaton toto ripe itu pembangunan di bagasan mingguon godangna 7 kepala keluarga
berjumlah Rp1.050.000. Pasapulusiahon keuangan Huria. Huria godangna Rp6.183.850.000. Tu pembangunan Rp7.783.950.000. Sentralisasi Manang Pusat godangna Rp7.416.200.000. Jumlah Rp21.324.000. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akapediani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami paling gatosa songonima titing namasa dohot si pemasao di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhatta ma pediani bain sangap ni guarna. Amin. Tabi gema ede puji-pujion na sinuarahon ni punguan ama Jeriko laus diduti manon sian punguan ama Salom.
Marendehita laus tapada lama peliata sadaa dohut sadabi. Tuhan
Name ini debata na sumurung sian salebut na roha, ima na mga ramoti hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, barita nauli di parsorata di minggu sadarion, di enet sian surat Rom biddu pitu ayat 15 sahat rodi ayat 25. Rom biddu pitu ayat 15 sahat rodi ayat 25 takasma tapai hutihut hujahahon di tongat-tongat. Ay dang hutolopi nahu baheni, ay nahu hagigihon idohu ula dada nahu halomohoni. Alai iyahu ula nasohina lomohon ni rohaku, namanolopi maau dihinadenggan ni patiki. Asa dada ahu na mangulahossa, tung dosaido na mangingani ahu. Ay huboto do, dangadong nadenggan maringanan di bagasan ahu, madok di bagasan dagiku. Ia hagioton dapot donian diau, alay dang dapot anggo napatupahon nadenggan. Ay dada huula nadenggan na pinarhagiot ni rohaku, naroai naso huhalomohon ido huula. Alay molo huula naso hinalomohon ni rohaku, dang apala au mangulasa, dosa ido tahe na maringanan di bagasan au. Asa jupangau songon aturan, naroado dapot diau, nang pe dipangido rohaku mangulahon nadenggan. Ay dihalas sojolma parbagasan na diau donian patik ni debata. Alai huidado patik na asing di bagasan akar ruas ni dagiku, na mermusu dopak patik na di bagasan rohaku. Gabe dipatuduk doau tugom-goman ni patik ni dosa na di bagasan ruas ni dagiku. We au jolma na dangolon, ise ma paluahonau sian pamatang hamatiano. Mauliate mahudok tu debata marhite-hite Yesus Kristus Tuhatai. Dibaheni au sadiri mangoloi patik ni debata di bagasan rohak. Alai mangihuton dagingi patik ni dosaido huoloi. Ido sahatna. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong padohan nama dok musuh na paling borat sitaluhonota ima dirita sendiri. Paraloan na uborat na naing sialo otta ima manghalo dirita sendiri. Musuh tersulit untuk dikalahkan adalah diri kita sendiri. Perlawanan yang paling dahsyat dalam kehidupan ini adalah melawan diri sendiri. Boido sudah hitama boto bahwa sesuatu dengan tikos nasadaan salah dang denggan. Alai ngataboto ina salah, ngataboto idang denggan, saya terus taulahon. Siap pemahamata doho siap bagasar rohata tohodo ta okuhon sitong doi. Nian salah doi. Alai saya lau rohata mangulahon akan asalai di tonga-tonga ni ngolut. Odo na pinergumulhon ni Apostol Paulus. Rasul Paulus mengalami pergumulan batin dalam pertumbuhan imannya. Ketika dia tahu sesuatu itu salah, tapi entah kenapa dari diri kedagingannya tetap mau melakukan kesalahan itu. Dan setelah dia melakukan kesalahan itu, dia akhirnya menyesal. Itu terus berulang sebagai naluri dosa yang ada di dalam dirinya. Molotajaha di biddu pituon adong do 40 sadahali didok hata au. Khusus di ayat 15 bonani turpuk jamita sadarion holan dinasa ayati di ayat 15 adong do 5 hali kata ganti orang pertama au. Menturutudu me tu Apostol Paulus.
Kata aku berulang sampai 41 kali dan 5 kali di satu ayat itu hendak menegaskan dia mau benar-benar berefleksi tentang dirinya sendiri, bukan orang lain. Dia mau jujur terhadap dirinya sendiri, bukan tentang orang lain. Di hadapan Tuhan, Rasul Paulus jujur sekali mengaku bahwa ya, terkadang aku tahu sesuatu itu salah, tapi aku malah melakukannya. Oma naginwarana nakaningan pergumulan batinia. Asa ala nima dihamuna amanami nanami. Ala adong do pergumulan batinia honda buitong masa dihita salhutna. Di baheni syat turpuhon adong matulu nanaing odol honon dihita di bagasan sadaryo. Na perjolo ulaon dosa mengaliluhon saluhuna. Pekerjaan dosa membutakan segalanya. Ada orang yang berkata peraturan dibuat adalah untuk dilanggar. Tentu pemahaman atau perkataan ini datang untuk melegalisir perbuatan-perbuatan salah yang dilakukannya dalam kehidupan. Di mana-mana peraturan dibuat adalah untuk ditaati, bukan untuk dilanggar. Itu naluri batinnya. Tetapi naluri dosa berkata peraturan dibuat untuk dilanggar. Atau ema ibai peraturan ikan nasa dong do langgaronin. Nama nulupi hagio ni daging nadoi ubayan naruar padohan si songoni. Apostol Paulus mandok bahwa ulaon ni dosai mengaliluhon saluhuna. Dosa membutakan manusia. Bukan karena tidak ada keinginan untuk melakukan kebaikan, bukan karena tidak tahu itu kebenaran makanya kita tidak mau melakukan, tapi karena minimnya atau sedikitnya kekuatan di diri kita untuk melawan dan melakukan. Antara melawan hal yang jahat dan melakukan hal yang benar. Tapi dosa ini membutakan kita, bahkan meninabobokan kita. Udah nggak apa-apa itu, nggak ada yang tahu kok, nggak ada yang lihat, udah buat aja, katakan saja, ambil saja, dan lain sebagainya. Dia meninabobokan kita, maka apa yang kita tahu tentang sebuah kebenaran sering sekali ditutupi oleh dosa ini, atau disembunyikan, dibutakan oleh dosa. Alai didok Apostol Paulus dodoh tegas. Dang olo ibana kompromi doh saluhutna. Rasul Paulus tidak mau bernilai permisif terhadap dosa. Ya dosa, tidak boleh ditawar-tawar. Dang adong nabui do honota, amang molo margabus tu nadengga bui do. Sadok molo margabus ma. Dang adong margabus tu nadengga. Amang molo manako pulpen dang palaboha. Molo na korupsi dora neko takupon natar dok panakko dok manakko sada dok manakko 10 molo dibain dihukum ya tetap manakko. Jadi Rasul Paulus mau menegaskan ya kalau itu memang dosa harus dikatakan dosa, tidak ada sedikit pun permisif dari dia atau toleransi dari dia. Tohe mak sasahoti dodang palabohai. Tohe mak ay sahali do dang palabohai. Sahali pe tetap do dosa. Saotik pe tetap do dosa. Molo benar-benari dosa. Jadi jangan mau dibutakan oleh dosa. Karena sekali lagi kita harus mengambil sikap tegas, tidak boleh memberi ruang permisif kepada dosa. Jala jamut hita dosai didok mangingani hita di ayat 10 pitu nakaningan didok asa dada ahu namangula hossa tung dosaido namangingani ahu. Mangingani ahu dari kata aslinya bukan hanya say hello, say hi, atau dia hanya berlalu begitu saja, tapi dia tinggal dan bekerja dengan leluasa di sana. Dosai manang simbolisi mangula secara leluasa di kita, tinggal bersama-sama dengan kita.
Oleh karena itu waspadalah. Tapi Martin Luther berkata, saya tidak bisa mencegah burung lewat di atas kepala saya, tapi dengan kasih karunia Allah aku bisa membatalkan burung bersarang di atas kepala saya. Sekali lagi, saya tidak bisa mencegah burung melewati atas kepala saya, tapi dengan kasih karunia Allah aku bisa mencegah burung bersarang di atas kepala saya. Songoni do dosa dak kola lewat ale berusaha do ibana mian di diri tau doh di rohat tau. Sekarang pilihan ada pada kita. Apakah kita mau membiarkan dia bersemayam di dalam diri kita, atau kita dengan tegas berkata tidak atau menolak dia datang dan tinggal di dalam kehidupan kita. Betapa sadisnya pekerjaan dosa dalam diri kita, dan betapa lemahnya kita yang nyaris terus dikalahkan oleh dosa. Itulah sebabnya kita sering menyesal. Kita tahu ini salah, kita lakukan. Setelah kita lakukan, apalagi ada dampak yang langsung datang kita terima, kita menyesal. Itu terus berulang-ulang, mulai dari kejatuhan Adam dan Hawa ke dalam dosa. Dungina paduahon di doksya turpuhon perperangan mangalo dosa saya terus doi saliling hita mangolo. Peperangan ini akan terus berlanjut. Bersyukurlah kalau bapak, ibu dan saudara-saudari masih pernah mengalami konflik batin antara melakukan dan tidak melakukan. Karena ketika kita masih mengalami konflik batin untuk melakukan dan tidak melakukan, berarti di sana Tuhan masih bekerja. Alai molo soadong be konflik batin di hita tabo to inga salah dungi taulahon alai songon na soadong paraload di diri taon. Hati-hati, jangan-jangan roh Tuhan tidak bekerja lagi di dalam dirimu. Tapi jikalau di antara kita masih merasa gimana enggak ya, kulakukan enggak ini ya, salah ini, lakukan aja lah, janganlah. Kalau masih ada konflik begitu di dalam diri kita, berarti Tuhan dan rohnya masih bekerja di dalam diri kita dalam pertumbuhan iman menjadi dewasa. Apa yang diutarakan oleh Rasul Paulus adalah pergumulan batin dan pergumulan iman sebagai tanda ada pertumbuhan iman menuju ke kedewasaan di dalam diri Rasul Paulus. Alani hudo parporanganon si polisi dan habis pelurui saya terus doneng mane bahi hitai asatung talu hita sudah cara diulahon itu tabereng ma dakkolan jolma biasa haru Yesus sadiri terus dicobai diujuni si polisi itu dia tidak pandang bulu. Alani ilam hita ma terus do ibana berusaha peluruni ibana terus gok mane bahi hita sada-sada manang isena boy hita tebahonna manang taluhonon. Selalu akan ada pilihan. Ido bena di lagu sekolah minggu karena di dalam dunia ada dua jalan, lebar dan sempit, mana kau pilih? Yang lebar api jiwamu mati, tapi yang sempit Tuhan berkati. Pilih. Mau jalan yang sempit artinya sulit sekarang karena menantang dan melawan segala godaan ini, tapi Tuhan berkati hidupmu abadi. Atau oke lah kita lakukan sajalah dosa, masih di dunia kok amang pendeta, belum di sorga. Jalanmu lebar, semuanya terlihat bebas, tapi jiwamu mati. Pilihan ada pada kita. Peperangan ini masih terus berlanjut. Maka senantiasa berjaga-jagalah melawan itu semuanya. Apostol Paulus sangat jujur dan rendah hati ketika dia berkata di ayat 24, "Wehau jolma nadangolon." Sekaliber Paulus, sehebat Paulus, masih dengan kerendahan hati dia berkata, "Au jolma nadangolon." Dia tidak pernah merasa sudah pantas dengan seluruh perbuatan baik yang dia perbuat. Dia tetap merasa belum pantas dengan segala hukum Taurat yang dia lakukan. Ini adalah satu contoh yang perlu kita tiru.
supaya kita tetap dalam kerendahan hati soal iman dan ketaatan kita kepada Tuhan Allah ini. Dia tetap mengaku dia orang yang lemah dan berdosa. Ketika kita mengaku lemah dan berdosalah, kita akan berkata, Tuhan urupi au, Tuhan palua au. Molot hetong doa ngading gaku ula ngahupai sude patina ngahula hokatana dan perlu behita marsigatung tuibana alasiani saluh nanga bedo honota pasti do malua au. Alai apostol Paulus madok au nadangolon. Dia menyadari dia lemah dan berdosa, itu sebabnya dia tetap mengandalkan Kristus dalam kehidupan. Tetaplah berjuang walau terkadang itu menjengkelkan. Tetaplah melakukan sesuai dengan keinginan Tuhan dan melawan keinginan-keinginan daging dan dunia ini walau terkadang itu sangat menggiurkan. Adong dua halak tukang nagabe bawahan ni sahalak mandor manang pemimpin proyek. Jadi bos naon disadati kingana yang pensiun dungi dok ibana ma tu dua tukang naik au pensiun nama suroku jo hamuna dua baik kamu jo jabu nabagak situ tu sadabe hamu manukangi diau ninna tuan nai roh tukang na perjulun ngana laing mati ho lalak manurui ho ngana yang habis tikim di pertibio lalak dope sok bosok ini ba marungu-tungu tibana mangulahoni alaina paduahoni madok toy matahe atik naon nama perpudi suron na au hubaim mana dumengkan na perjului dibangun di mana ma apalah sopo-sopo dibangun asal madong ibereng ibana naruhana lan digodokna alaina paduahoni ibana sudi ilmu nadong di bana mace bagak di pauli iban dung sai duasa Roma mangaduk tuan nai dungi di leonna sidana dua makuci ni jabu naung binangun nai dungi di jalo tuan nai mau lihat ma anaha di hamuna dua Allah dihabur juho kamu doa keaturan naku pasaha Tuhan on nama tikina parpudi au manuruh hamuna jala makka molatehon akka pengabdian muna alani i sian las ni rohakku jabu nani bangun munai huliam mai gabe milik muna ima na gabe hadiah Tuhan muna dua mula do tukang napa dua ni marolo polop alai bangun di mana jabu nama cebal gajala macayuli alai tukang na perjolui mula mai bana dohot lesu ala sopo-sopo ma dapat ni ibana na gabe upah. Berjuanglah terus karena jangan-jangan ketika kita sekarang berjuang melawan segala keinginan daging ini justru di sana Tuhan menganugerahkan berkat yang melimpah dalam kehidupan kita walau kita harus bergumul dan menjengkelkan terkadang di tengah-tengah hidup ini. Napa toluhon omana parpudi dung sude dirajumi apostol Paulus diulahon ibana do patik sepatah diulahon sepatah hadang diulahon alain na ibana ma tungi se mana bui palohon ausian hamatean. Ternyata dia menyadari melakukan Taurat pun sempurna tidak dapat membawa dia ke dalam keselamatan. Maka dia sekarang sampai ke pertanyaan, lantas siapa yang sanggup menyelamatkan aku? Alai hatok do dia lusi ibana di ayat na terakhir ayat 25 mau liate mahudok tu debata marhite-hite Yesus Kristus tuhatai. Hanya di dalam Yesus Kristus seluruh hukum itu bisa sempurna. Tak satu pun dari kita yang bisa melakukan hukum Tuhan dengan sempurna. Hanya Yesus Kristus satu-satunya. Maka hanya dia dan oleh dia kita memperoleh keselamatan. Di bahini naing mata patari dahon holong ni rohatta marado petuhatai. Jala taingok mak molo rapod dohot ibana hita sude do tarpatu pahita. Odo nani dok na di Filipi 4 ayat 10 tolu nama dok saluhu na do tarpatu paau marhite-hite ibana na margugui honau. Lawanlah godaan, lakukan hukum Tuhan karena bersama dengan Tuhan engkau akan diberikan kekuatan. Odo na di hati dakona nakaningan di epistel tai di buku Ede Manang Kidung Agungi bahwa kita harus menunjukkan rasa cinta kita kepada Tuhan dengan beberapa hal. Pataridahon maholong ni rohamna polintu debata doho tu patikna doho tu uhumna merhite nasaitorus hita masihol tu ibang. Songon na di epistelina kaning holam mabigi suarane pe songon na tabba gairahna holam mabigi hatane pe itor tabba semangana hudok di pertanyaan
di kampus STT AKBP adong dodongan nami pacaran dohot dongan sastampo marhalet mardongan do sastampo. Jadi na duon ilihat do gelarna loters lokok terus molo tu perpustaka abawai ngaisi burwai di ruang makab burwai ngaisi bawai di ruang aula ibadah burwai ngaisi bawai ilapangana bawai manapu molo salisa minggu tong kebersihan do mahasiswa ngaisi burwai no kibat ala jono tu kampusikan adong do Ramayana molo persiatar hamamanginang di jalan Sang Nawalu. Jadi mulu na jolo hami wisata nami tu Ramayana do. Ala ngaluja suntuk majahay bukon lama tu Ramayana holam manur sabuman disada alinga sudi gariangen nongan ni Ramayana ijamai songone. Kabi luja ka hanay selesnay di si ibukai kauson ibereng argana itu tu muse songoni matumula-hula. Alinga songon na lasroha molo nang holan na eskalator do naik alinga tong hiburan itik ini mulai pa keluar dosis ya kampus mengamuk dosis ngai pa keluar kami sudah keluar tidak ada pertemuan hari ini dibatalkan ini lari mahami marunung-unung sudah itu Ramayana mangalang es krim holan isi mahami di eskalator naik menghibur diri jadi yang guna berpasangan kane ngamula anu secara Ramayana dongi masuk bema tu asramana bawa tu asrama putra borua tu asrama putri hola saat di kamarna mar telepon mus yang rindu inna ida bejupang ana bohana maupung apalagi beda perak ser Ramayana holan na masuk beda tu kamarna ngaitur mar telepon ima molo halak na sedang madek love gitu kan sejam itu sehari itu tak terasa bersama bagi mereka. Jadi songoni do si hol ni rohani di buku Kidung Agung sinakaningan marado po debata holam mabigi suara ni debata berosia duluhan ngasongon na tabagairah do semangat na si hol ni roha si songoni do ido naning boton si hol ni roha si songoni manian sita patari dahono tatu to hatai tadani holong tatu ibana holat dijahatan ni debata ito radong nyan gairah dihita do penwaing nanang dohono ni debata tua usadarion unang matong mulai jahatan ni debata tu dia mano doon ni jamitan ni paditon nang liling doon gajang doon tu dia dupeno neng lado pe warisan neng lado pe atusan agama go pe ngai buat si bolis be sude dang adong besanga di hamu mian nak kaningan alay molo di sidi begi hamu hatane debata itor adong gairah di hamu manuk Tuhan adon naing dono mutua usadarion wae do mangare dia tu mangihon si hol ni roha si songoni do si patu duhono tamara do petu hatai molo di dok di somaka holongi ni debata di tonga-tonga ni ngoluta akamang inang natulum managabe bohal dihita di bagasan saminggon alani isa halinay dohono matu hita halomohom mapatik ni debata di bagasan Yesus Kristus ay ido natuk palohoko di ngolum amen martang yang mahita mauliate di pasahat rohanami tu hadopam wali Tuhan di bagasan sadarion totong do di parmudu-mudu hohami asa gabiakan na porsia situ Tuhami marado poko na hupatareda kami marhiteng ngulu nama kalomohon patikmu di sudi gulmi ni ngulu nami tutuali Tuhan masay jok do huboto hami do akana salay huboto hami do akana sodinggani huboto hami do na maralo tu patikmu alay siyan hadagingon nami say totong naik ku ulah kami alani ali Tuhan mangidu hami tu ado pamu todim todi porbadia mana marhuaso di ham ayanggo pamatang namion daging namio galedo ali Tuhan molo pegir-girang gorohanan todinami lahu mangulahon alayanggo pamatang namion daging namion saya torus do marhaga leon alani ihu pangidu hami matu ado pamu marhite todim todi porbadia urubi pargugui hami sudi ruasmon asa totong ali Tuhan boy hutaluhok kami nasa hagio ni diri nami dohot hagio ni pamatang nami dohot hagio ni portibion olo mahami ali Tuhan talulaho mangaluhon akka portibion jala makamonakon lomoni roham di tonga-tonga ni ngulunan atong say pargugui mahami ganu pari disudi ulaun nami disudi gulmi ni ngulu ni ruas ni huriamo siya dana nami met satu akan nama tua totong majagai nasida Tuhan asa diulahon hami akan nahobar tu patikmu hobar tu lomo ni roham ganu pari di ngulu namion ali Tuhan hupasahat tami ma pardalanan ni ngulu ni akka ruas ni huriam manang tu dia pe hami mangalakka
mulai sadarion sahatu marsugot nang saliling nililingna homa na majagai lakkanami asa di dalan na hinalomohomi mahami mardalan. Tuhan Dewata, hodihok kami doa karuasmon, natotong dope di bagasan parukilon, alanya kaparsahiton na songgop di pamatang ni nasida, na di pabuaton manang napihak di podoman na alani saluhut na sahiti, apehom matangamun alabohi, pataridahom mahwasom na gugui, pamalum mana sasahi siap pamatang ni ruas ni huriami Tuhan, asa marhayi pason nasida, laho mangulahon ulaon na, mangulahon tanggung jawab na, manguduti akaparsoran nami tonga-tonga ni huriam. Di ruasmu secara khusus natongon di bagasan habot ni roha di inan hami inang boru lumban raja songgot topu doali Tuhan roh arsak dohot habot ni roha tu ibana nang tu keluarga limbong atau ngasima roham homa na mangaliho gugu dohot pangapulion tu sudi keluarga natina dikon ni amanami jala pasu-pasu ma ulau sadarion asa anggia mardala dohot denggan saha na tu pataron namian no tu udian tu inganan parsatokinan Tuhan paingok mahami saluhna hami pe dakku boto hami partikian nami manang sadia liling nai luasomu hami di tanoon atong nahing mahu pake hami partikian no sadenggan di denggan laho pasol hoton ngulu nami tuho homa di bata nami na manguluhon ngulu nami ganup marsada-sada holan marhite guarne anakmu Yesus Kristus Tuhan si palua hami. Amin. Maredehita sian buku de nomor 425 laos tapasaha ma pelian na paduahon dohot amplop pesta gotilo.
tatangya kom mapeliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon nadenggan dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat tami masya na nilehon mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni seleho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomani roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon ma tuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Salahutna.